Lungdamna Lai Siangtho John a lian 15, a neu 12 pan 17 ciang. Keima thupiak in, keimah in note kong it mah bangin note khat le khat na ki-it un. Kuamah in a lawmte tang ding sihngamna sangin itna lianzaw a nei kuamah om lo hi. Note in ka thupiak bangin na zuih uh leh ka lawmte na hi uh hi. Keimah in tua kipanin note sila kong ci nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh silate in a topa nasepnate a thei kei uh hi. Ahi zongin keimah in note lawmte kong ci khin hi. Bang hang hiam cih leh ka Pa kiang pan a ka zak thu khempeuh note kong theisak khin zo hi. Note in kei nong teel kei uh a, keimah in note kong teel hi. Note pai-a gah gahin na gah uh a kip tawntung nading le keima min tawh Pa kiangah na nget khempeuh uh amah in a hong piak nadingin keimah in note kong koih khin zo hi. Note khat le khat na ki-it un cih thupiak kong pia hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.